Аԥсуа телехәаԥшреи Аԥсуа радиои акыр шықәса ирзааԥсахьоу ажурналистцәа Владимир Аҳашба, Владимир Занҭариа, Виачеслав Сақаниа, Зураб Аргәын, Руслан Ҳашыг, Алина Ачԥҳа иахьа рԥышәа рымардон аԥсуа журналистика иаҵагылаз аҿар. Аиԥылара аиҿкааҩыс дамоуп ажурналист, апрофессор, афилологиатә наукақәа рдоктор Екатерина Бибиаԥҳа. Иахьатәи ҳаиԥылара иахьӡаҳҵоит абиԥарақәа реимадара ҳәа. Избан акәзар, ажурналистикаҟны аԥеиԥш амамзар, уи иаҵагылоу ажурналистцәа ҿарацәа ыҟамзар, усҟан ҳара ҳусгьы оумак лҵшәак амоуп ҳәа иаҳзыԥхьаӡаӡом. Уи аганахьала насыԥ ҳамоуп, избан акәзар, шәара шәеиԥш иҟоу аҿарацәа, иахьа ишәыстудентцәоуп, аха уаҵәы ҳжурналисттә ҟазара ҳамданы ԥхьаҟа изго шәоуп. Аԥышәа ду змоу ажурналистцәа аҿар ирзеиҭарҳәон аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ахы шыҵнахыз, аҿиара амҩа иананыз аамҭазы иарбан уадаҩрақәоу иаԥылоз, аибашьра аамҭазы ҳауаажәлар аинформациа шрызнаргоз уҳәа ртәы. Ҳара абра итәоу ауаа зегьы иаҳгәалашәоит ибзианы шаҟа ауаа ргәы хыҭ-хыҭуа иазԥшыз ажәабжь. Уи ажәабжь еснагьтәи ҳаԥсҭазаараҿы, аҳәынҭқарраҿы, ажәлар рыԥсҭазаараҿы иуадаҩу ахҭысқәа нымҩаԥымсуагьы убысҟангьы иазԥшуп иахьа ҳтәылаҿы иҟеи ҳәа. Уи раԥхьатәи ателехәаԥшра анҳауаз инаркны ақалақь аҿы иубон, аефир анцәырҵлак ақыҭақәа рҿы аӡәы адәахьы дыҟаны иҟаӡамызт. Аха аибашьра, иахьа гәалашәарак аӡәы иҩуазар, ма шәразҵаауазар, раԥхьа иабашәаҳәа ҳәа шәиазҵаар ауаҩы, 90% ателехәаԥшра аҟынтә иҳаҳаит ҳәа шәарҳәап. Арадио аҟынтә иҳаҳаит ҳәа шәарҳәап. Ну, агазеҭқәа ус иццакны аларҵәара мҩаԥысуамызт, аха ателехәаԥшреи арадиои ракәын ари ажәабжь назгоз. Убри аҟынтәи еснагь шьҭа шәазхәыцуазароуп, абри ажәа шаҟа ираӡазарц, абри ажәа шаҟа аредакциа зутәыз, ари ажәа ажурналист иднаҵоз аҭакԥхықәра. Избан акәзар, шәара шәҟынтәи ауаҩы еиликаауан атәылаҿы иҟоу, аполитикаҿы иҟоу, аибашьраҿы иҟоу, уи ажәа иашаны ахархәара иамоу аҵакы. Аиԥылараҿы убасгьы иазааҭгылеит ажурналист ирҭаз атема дазнеирц шахәҭоу, ихы зқәикыз атема ганрацәала иҭиҵаар шакәу. Атема анышьҭухлак, уартәом, уарцәом, лацәааихьшьы унарҟаҵом, абни уара ишьҭухыз аидеиа инарҵаулан зегь рыла иҭуҵаанӡа. Уи азын иаҭахуп афактқәа, уи азын иаҭахуп архив, уи азын иаҭахуп ахыҭҳәаа, зегьы еидҳәалазароуп, адокумент аҭахуп. Са убри аҟынтә абра ателехәаԥшраҿы аус анызуазгьы, абри адокументалтә фильмқәа, аочеркқәа хәыҷык иаҳа убырҭ сымч рықәхошәа збан, абас 10-15 рҟынӡа документалтә фильмқәа еиҿыскааит. Иури Калмыков изку, Владислав Григори-иԥа раԥхьатәи иусура иазку, да, нас Александр Бардадем рыцҳа изку, егьи абыс ԥыҭ-чыҭқәак сымч рықәхазшәа збоит. Убри иҭысҵаақәазгьы агәра снаргеит, сдыргеит, атема шаҟа уҽагәылахалан иҭуҵаауа аҟара убри ибзабаан иуԥылоит. Ихатәроу ажурналистцәа ирзеиҭарҳәоз рхы азышьҭны иазыӡырҩуан афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша астудентцәа. Дара ражәақәа рыла рхазы иалыркааз рацәоуп, ирҳәеит, иахьа ирбаз-ираҳаз хымԥада рзанааҭ аҟны ахархәара шарҭо. Ԥхьаҟа ҳцацыԥхьаӡа, шәԥышәа нас иаҳгәаларшәо, шәызнысыз амҩа ҳарак, убри зегьы ҳхахьы иааго, акы, џьара акы ҳгәы иахьнашьыргьы, ҳус ҳазлаго ҳус камыжьӡакәа, шәара шәеиԥш абас амҩа ду ҳанысны, аԥышәа ҳарак ҳаманы ҳҟаларц. Ҳара ҳзанааҭ еинԥыланы ишахәҭоу еиԥш ҳнапаҿы иааҳгарц азыҳәа, абас шәара шәеиԥш иҟоу ажурналистцәа ахатәрақәа рԥышәа азхьаԥшра, ахьысра еснагь ҳа ҳзы ҵакы даараӡа идууп. Сара сзыҳәан зегь раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц исҭаху, шәа шәеиԥш иҟоу ауаа ҳарҿырԥшыртә алшара ахьымоу, уи ҳара гәаҳәара дуны исыдыскылоит. Иара убас шәԥышәа иҳамыжәдо ари ҳара ҳаԥхьаҟа ҳамҩаҿы азанааҭ иалаҳхыз аҭакԥхықәра зцу азанааҭ аҿы ҳәарада иҳахәоит ҳәа сахәаԥшуеит. Убасгьы астудентцәа ирзеиҭаҳәан, ателехәаԥшраҿы мамзаргьы арадио аҟны ҷыдала ацклаԥшра амазарц шахәҭоу ауаа аинформациа рызнагара. Сара арадио сазыӡырҩуп, арадио чымазара сымоуп, уи ушьҭа алҵшьа сымаӡам. Са сгәы зны-зынла иахьызшьуа апауза. Вот иаҭахым апауза. Са исыԥхьаӡоит акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, 6 секундк рҟынӡа ианцо ҟало. Ну, арадиоаҿгьы, ателехәаԥшраҿгьы уи аҩыза апауза ҟамлароуп. Апауза ҟалароуп убыс, абни иханарҭәаартә еиԥш. Аӡә далгеит, абри апленка цеит, авидеосиужет цеит, абни иԥсыԥ лагаҩагара иақәшәароуп амҩаԥгаҩы ииҳәо. Апауза ҟалоит. Ҟамлароуп апауза. Ас еиԥш аиԥыларақәа даара ицхыраагӡоуп иаарласны ажурналистика иаҵагылараны иҟоу аҿар рзы. Ажурналистцәа еиҳабацәа гәахәарала ирԥылеит урҭ рԥышәа рымдаразы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.